Ya ayuhal ulama, mongkohi eleng-eleng para ulama. Nah ini lebih penting lagi. Wasadati lan pira-pira pemimpin. Ya ayuhal ulama, mongkohi pira-pira ulama. Wasadati lan pira-pira pemimpin al-atqiyau, pira-pira kang padha takwa. Wahai para ulama dan pemimpin-pemimpin yang takwa Allah, min ahli sunnati saking ahli sunnah wal jamaati lan jamaah. Min ahli sunnati saking ahli sunnah Kanjeng Nabi wal jamaati lan jamaah para sahabat. Jadi ahli sunnah itu ahli sunnah Kanjeng Nabi, jamaah itu jamaah para sahabat. Di samping mengamalkan ajaran Kanjeng Nabi, tapi juga mengamalkan ajaran para sahabat Nabi. Apa ajaran para sahabat Nabi? Ajaran sahabat Nabi itu mulai dari Sayyidina Abu Bakar itu membuat kebijakan sholat tarawih berjamaah. Zaman Kanjeng Nabi tidak ada sholat tarawih berjamaah. Jadi begitu Abu Bakar memimpin, Kanjeng Nabi sudah tidak ada. Itu yang pertama mendirikan sholat tarawih dengan cara berjamaah adalah sahabat Abu Bakar. Pada waktu itu Abu Bakar dicerta, dicibir, diarani mengada-ada karena zaman Kanjeng Nabi tidak ada. Kanjeng Nabi bahkan melarang dengan kata-kata Kanjeng Nabi, khositu antaku nafaridotan umati, ojo jamaah, kau oleh jamaah. Mungkin khawatir nek mau sholat tarawih berjamaah terus diwajibake karo Gusti Allah. Ngono. Khawatir diwajibake karo Gusti Allah. Karena kalau dilakukan rutin terus jamaah benar-benar diwajibkan betul. Seperti sholat Jumat. Itu. Makanya kan Nabi mengatakan khositu antaku nafaridotan umati. Tapi begitu kan Nabi wafat, Abu Bakar dicibir mengatakan bid'ah dan seterusnya. Jawabannya Abu Bakar, nikmatul bid'ah hadhihi. Nikmatnya bid'ah ya seperti ini. Ini bid'ah yang nikmat, yang bagus. Pembaruan tapi pembaruan yang bagus. Saya bertanggung jawab di hadapan Nabi. Karena dulu kekhawatiran Kanjeng Nabi hanya khawatir diwajibkan. Sekarang wahyu sudah tidak ada. Firman Allah tidak akan turun lagi sudah habis. Tidak mungkin Allah mewajibkan sholat tarawih berjamaah. Nah, makanya sampean cari hadis apa pernah Kanjeng Nabi sholat tarawih berjamaah? Belum pernah sama sekali. Belum pernah. Kanjeng Nabi imam sholat tarawih berjamaah turun tahu. Nah itu berarti jamaah sahabat sing gawe cara sholat tarawih berjamaah itu ya sahabat Kanjeng Nabi mulai zaman Abu Bakar. Nah itu. Nah kemudian itu Sayyidina Umar bikin kebijakan apa? Bikin kebijakan sholat tarawih itu gak mau tengah malam. Zaman biyen gak ono sholat tarawih kok barisak gak ono. Zaman Abu Bakar, Umar itu membuat waduh ini semakin banyak masyarakat muslim dan khawatir nanti malam tidak ada yang
kesulitan bangunnya. Akhirnya bikin kebijakan wis habis isya itu sholat tarawih dan berjamaah. Nah, itu berarti orang yang melakukan sholat tarawih ba'da isya itu bukan mengikuti kanjeng Nabi, tapi mengikuti Sayyidina Umar. Nek sholat tarawih berjamaah bukan mengikuti kanjeng Nabi, tapi mengikuti Abu Bakar. Sama golek iku salat tarawih berjamaah atau salat tarawih habis. Nah ono hadise. Ono salat lail, salat malam, tengah malam. Baik bulan puasa maupun tidak. Ini. Makanya ahli sunnah itu melakukan sunnah kanjeng Nabi, tapi juga melakukan sunnah para sahabat. Walaupun kanjeng Nabi tidak pernah, tapi kalau sahabat Nabi melakukan, kita ikuti. Sampai sekarang di mana-mana sholat tarawih habis isya juga dilakukan. Mana yang tengah malam nggak ada? Ya sholat tahajud paling tahu. Ya. Jadi sampean tahu bahwa tidak semuanya zaman kanjeng Nabi tidak ada terus tidak boleh. Nah sampean di bid'ahan, oh tidak ada zaman kanjeng Nabi. Sampean jawabannya apa? Ya itu. Zaman kanjeng Nabi udah enak sholat tarawih berjamaah gak enak. Tapi kenapa Anda melakukan? Nah, ngono loh. Jadi harus bisa menjawab. Ki ahli sunnah wal jamaah, sunnah kanjeng Nabi ya dilakoni, tapi sunnah jamaah sahabat juga dilakukan. Itu. Terus apa? Ada lagi Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman bin Affan itu adalah mengambil kebijakan yaitu menulis Al-Quran dijadikan satu. Zaman kanjeng tidak boleh itu Al-Quran ditulis. Ngaji kok sampean belas gak oleh. Ngajine apalan. Zaman kanjeng Nabi ngajine apalan. Ketika Sayyidina Utsman menjadi pemimpin, menjadi khalifah, gebrakan yang utama adalah menulis Al-Quran, dikumpulkan jadi satu. Biar ono jenenge Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit itu wong sing sahabat sing paling pinter nulis, sing sering dikongkon karo kanjeng Nabi. Wis tulis wae dikumpulke namane daleme garwane kanjeng Nabi. Nang kene terus. Jadi gak oleh dikumpulkan zaman kanjeng Nabi. Dan tidak boleh ditulis ulang. Itu sudah besar kanjeng Nabi. Makanya ketika Sayyidina Utsman bin Affan itu menyuruh Zaid bin Sabit untuk menulis ulang, nangis Zaid bin Sabit. Sampai dia mengatakan lau kallaftumuni ala an taktuba hadza. Seandainya panjenengan memaksa kula kon nulis maneh, kula lebih siap untuk memindahkan. Ma'asqala alayya min naqli jabalin ayyi jibalin. Tidak lebih berat dibandingkan saya suruh untuk memindahi gunung. Kongkon ngangkati gunung arah dilakoni daripada suruh menulis Al-Quran. Karena apa? Karena dulu kan Nabi melarang. Kenapa saya sekarang disuruh untuk menulis? Itu Zaid bin Sabit. Akhirnya dengan nangis berulang kali terus Sayyidina Utsman memaksa Zaid bin Sabit untuk menulis. Wis wallahi anna hadza la wajib. Demi Allah ini adalah hal yang wajib. Maka kemudian ada namanya bid'ah itu wajib. Harus supaya tidak punah. Ya sekarang orang-orang banyak yang hafal. Nanti generasi muda kita apakah mungkin semuanya akan hafal Al-Quran? Akhirnya pemikiran Sayyidina Utsman itu dengan dipaksa, karena Zaid bin Sabit dipaksa, akhirnya beliau mau menulis Al-Quran. Tulis dengan menangis. Sampai dia mengatakan Sayyidina Utsman itu, sudahlah sampean tulis, saya yang tanggung jawab di hadapan kanjeng Nabi. Seandainya kanjeng Nabi hidup
pada saat ini pasti akan memperbolehkan menulis Al-Quran. Berarti sampean maca Quran sing tulisan iki bukan tulisan zaman Kanjeng Nabi itu, zaman Sayyidina Utsman. Maka disebut Ros Utsmani. Ros itu tulisan, Utsmani itulah zaman Sayyidina Utsman. Jadi nek mau dikatakan bid'ah, semua orang Islam seluruh dunia bid'ah kabeh. Karena zaman Kanjeng Nabi tidak ada tulisan Al-Quran. Kanjeng Nabi kan Nabiyil Ummi, Nabi yang buta huruf atau tidak bisa membaca dan bisa menulis. Iqra, turunnya Iqra itu Kanjeng Nabi ma'an Nabi, saya tidak bisa membaca. Itu. Jadi malaikat Jibril nggo tulisan itu, Iqra bacalah, saya tidak bisa membaca. Terus kemudian diulangi sampai 3 kali baru dituntun karo malaikat Jibril, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kan seperti itu. Jadi tidak ada yang namanya mushaf Al-Quran zaman Kanjeng Nabi, tidak ada. Itu ya, ngajinya ngaji hafalan. Nek umpama sampean saiki kok ngajine maca Quran nganggo tulisan dihafalke dhisik, itu tidak ada zaman Kanjeng Nabi. Berarti cara ngaji sampean tidak manut karo Kanjeng Nabi. Nek manut karo Kanjeng Nabi ya kon hafalan terus Al-Quran. Nah, oleh sebab itu maka Nahdlatul Ulama disebut dengan ahli sunnah Kanjeng Nabi dan jamaah para sahabat Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sayyidina Ali itu mengatakan bahwa alimu auladakum fa innahu ya'lam fa innahu sa'isu fi zaman ghairu zamanikum. Didiklah anak kamu, suruh belajar sesuatu yang tidak ada saat ini. Karena apa? Fa innahu karena anak-anak kalian akan mengalami hidup yang bukan zaman kalian. Nah, ini yang membuka wawasan Sayyidina Ali itu, membuka agar supaya kita itu boleh belajar, mulai bukan hanya ilmu agama tok. Itu yang membuka wawasan Sayyidina Ali. Membuka wawasan mulai bahasa. Bahkan beliau mengatakan dalam atau pada waktu beliau menyuruh untuk belajar bahasa Syriani, dia mengatakan bahwa alimu lughata Syriani fa inna man ya'lamu annahu man alima lughata qaumin salima min makarihi. Belajarlah bahasa orang asing, belajarlah bahasa orang lain, karena barang siapa yang bisa menguasai bahasa orang lain, dia akan selamat dan akan bisa diterima di mana saja. Ini yang berkata adalah Sayyidina Ali. Siapa yang mampu berbicara dengan bahasa orang lain, maka dia akan selamat dari dari cibiran dan dari ejekan orang lain. Sampeyan lunga nang Madura, pinter bahasa Madura, seneng wong Madura, Jawa tapi pinter bahasa Madura. Ngono. Sampeyan lunga nang Arab, kita bisa bahasa Arab. Seneng wong Arab ngerangkul-ngerangkul. Jadi tidak sampai dicemooh. Sampai lunga nang Cina bisa bahasa Mandarin. Bebas di sana, sampai di mana-mana tahu semuanya. Itulah Sayyidina Ali. Berarti kita belajar ilmu yang bukan hanya ilmu syariat Islam, ilmu bahasa dan seterusnya, itu adalah karya Sayyidina Ali. Coba Khalifah 4 saja ini sudah menurunkan kebijakan yang tidak dilaksanakan oleh Kanjeng Nabi. Ini sahabat 10 itu kalau kabeh, sahabat 10 yang dijamin masuk surga kan ada sahabat 10. Itu punya kebijakan-kebijakan yang macam-macam. Makanya ahli sunnah wal jamaah
sunah Kanjeng Nabi dipakai jamaah, yaitu kumpulannya para sahabat Kanjeng Nabi. Ngono lho. Fa ayyuhal ulama sadah ahli sunnah wal jamaah ahli madzahibil arbaati rupane ahli mazhab imam kang papat, ahli madzahibil a'immati ahline mazhabe pira-pira imam al arbaati kang papat. Jadi ahline melok pendapate imam sing papat. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki dan Imam Hambali, Ahmad bin Hambal. Antum utai sira kabeh iku qad akhaltum temen-temen padha ngalap sapa sira kabeh al uluma ing boro-boro ulum, ilmu. Al uluma ing boro-boro ilmu. Kalian sudah mengambil beberapa ilmu. Wahai para ulama ahli sunnah wal jamaah dan ahli yang mengikuti mazhab-mazhab empat, antum utai sira kabeh kut akhaltum temen ngalap sapa kabeh al ulama boro-boro ilmu mimman saking wong qablakum kang sadurunge sira kabeh. Dari orang sebelum kamu, dari kiai sebelum kamu, dari ulama sebelum kamu. Waman utai wong qablakum kang sadurunge sira kabeh mengadakan tahlil bersama Waman utai sapa utai wong qablakum kang sadurunge sira kabeh iku miman saking wong qablahu kang sadurunge man qablakum. Berarti man qablakum itu umpama saya mengambil saka Mbah Yai Idris. Mbah Yai Idris mengambil saka Mbah Yai Marzuki. Iku sing man qablakum mimman qablakum. Mbah Yai Marzuki saka Mbah Yai Abdul Karim. Mbah Yai Abdul Karim saka Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Mbah Kiai Hasyim Asy'ari saka Mbah Yai Khalil Bangkalan. Mbah Kiai Khalil Bangkalan Mbah Kiai saka Mbah Yai Abu Bakar As-Satta. Abu Bakar As-Satta saking Ibnu Hajar. Ibnu Hajar saka Imam Asy-Syafi'i dan seterusnya sampai dengan Kanjeng Nabi. Itu namanya berantai. Nasabnya jelas, pengambilannya jelas. Itu ya. Bittisali sanati kelawan tetepune sanad ilaikum maring sira kabeh. Jadi sanate mutasil. Jadi guru saka gurune guru saka guru sampai dengan Kanjeng Nabi. Wa tangzurun dalam padha ningali sapa kabeh ngaman saking wong. Takhuduna kang padha ngalap sapa man dinakum ing agama sira kabeh. Kamu juga melihat orang-orang yang sama mengambil agama kalian semuanya. Jadi kiai roh santri-santri ini. Iku jenenge wa tangzuruna amman ta'khuduna dinakum. Fa antum mongko utahe sira kabeh wahai ulama. Iku khazanatuha wong kang jaga gudange ngilmu, budaya ngulum. Akhatum al-ulumawi iku khazanata wong kang jaga gudange ngulum wa abwa-abwa lan pira-pira lawange ngulum.
Wahai para ulama-ulama Nahdlatul Ulama yang bergabung dalam mazhabil arba'ah, kamu itu pemegang estafet sing nggawa ngelmune saka gurune sampai dengan Kanjeng Nabi. Gandeng terus. Ibaratnya ulama itu sama penjaga gudangnya ngelmu. Pintunya ngelmu. Sayyidina Ali juga mengatakan bahwa Kanjeng Nabi, ana madinatul ilmi wa aliyun babuah. Saya adalah gudangnya ngelmu Kanjeng Nabi. Wa aliyun babuha. Wa man batau abwabuha. Ngali itu adalah pintunya gudang. Ngono. Jadi sahabat Kanjeng Nabi itu belajar karo orang yang paling alim ya Sayyidina Ali. Karena Kanjeng Nabi mengisyaratkan bahwa wa aliyun babuha, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Saya gudangnya ilmu dan pintunya Sayyidina Ali. Kalau Anda mau mengambil dari ilmu dari saya, lewat pintunya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali diturunkan kepada ulama-ulama terus sampai dengan kita semuanya. Itu namanya orang yang mengambil ilmu secara muttasil. Wala tutulan aja padha nekani sapa sira kabeh albuyuta ing pira-pira omah. Wala tutulan aja padha nekani sapa sira kabeh albuyuta ing pira-pira omah illa min abwabiya angin saking pira-pira lawange buyut. Illa min abwabiya angin saking pira-pira lawange buyut. Faman mongko utahe sapa wong iku ataha nekani sapa man ing buyut. Iku ataha nekani sapa man ing buyut min ghairi abwabiya saking tanpa lawange buyut. Sumia mongko ten arane sapa man sarikon ing maling. Lah nek teko nang omah iku ya liwat lawang. Lah ning sing sapa wae kok teko nang omah ora liwat lawang iku jenenge maling. Ngono lho. Iki bahasane halus, Mbah Yasin. Sing jaga ngelmu, sing gudange ngelmu iku ulama. Pintunya ilmu juga ulama. Lho nek sampeyan iku kate belajar ilmu agama, ya belajar liwat pintune ya liwat ulama. Aja liwat YouTube. Aja liwat postingan. Kecuali nek postingan itu juga sama dengan pendapatnya para ulama. Sing sapa wingi teko golek ngelmu kok ora lewat pintunya. Golek ngelmu agama kok gak lewat pintunya ulama, sama dengan mencuri. Nek barang curian itu gak nek barokah. Wong belajar kudu hati-hati. Gurune mutasil ndak dengan Kanjeng Nabi. Nah, jangan sembarang. Sampai nanti kalau umpama dimintai pendapat orang lain, aja dumeh wah iki maju iki. Ndelok sik nasabe mutasil ndak dengan Kanjeng Nabi karena ini menyangkut urusan agama. Makanya sekarang banyak orang yang sesat. Kenapa? Karena pintunya bukan dari ulama saja. Ana sing dadi garis keras, lho. Ana sing dadi Wahabi. Ana sing mengkafir-kafirkan orang lain. Ada yang mencaci maki. Lihat kalau Anda tahu bahwa ulama yang memang pesantren betul tidak pernah mencaci maki, tidak pernah menjelek-jelekan yang lain. Itu ditenangi. Jadi aja dene wah iki hebat. Bisa kaya om paling pinter dhewe. Ndak seperti itu.
Jadi wong yang namanya berkah ilmu itu adalah memang jalurnya jalur yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu dengan pintunya ilmu lewat ulama. Neng kene Mbah Hasyim Asy'ari menyinggung misalnya. Jadi namun sampean bagaimana hukumnya belajar lewat YouTube? Nek ndak sama dengan ulama itu kurang barokah wis. Karena nek belajar agama yang pas lewat lembaga pendidikan pondok pesantren. Itu bukan lewat YouTube, walaupun nang YouTube mungkin lebih menarik, mungkin postingan lebih menarik, tapi itu tidak ada barokahnya. Kecuali nek YouTube tas podo atau YouTube-nya mungkin ulama yang menyampaikan, sing wis belajar nang pondok pesantren, contohnya akeh, wis Miftah, itu ya menarik. Itu juga belajarlah pesantren, jelas guru nih, Gus Baha, alim, itu Gus Kausar, alim, ya banyak lah. Jadi dilihat mereka pokoknya titenane orang-orang yang tidak mau mencaci maki menjelek-jelekan, insya Allah itu adalah jalur yang benar-benar jalur pesantren. Itu seperti itu. Jadi nangkene bayar. Jadi fa'antum, kalian ulama kabeh itu khazanatullah, penjaga dan pintunya. Jangan sampai masyarakat kita mendatangi rumah bukan melalui pintunya. Barang siapa yang ke rumah bukan dengan jalan pintunya maka dinamakan sanifah. Wa inna qauman lan temene kaum iku qad khadu, teman-teman padha manjing sapa kaum biharul fitani ing segarane fitnah. Nah, karena ora gelem lewat pintunya yang terjadi adalah fitnah di mana-mana. Wa khadhu lan padha ngalap sapa kaum bil bid'ah lan pira-pira bid'ah. Dunas sunani dudu pira-pira sunah. Sak karepe dhewe. Enggak roh gurune. Ngekeki hukum ya ora roh dasare hukume. Menafsiri ayat Al-Qur'an yang penting cocok. Ini rusak nek kaya ngono carane. Wa araza sabal mu'minuna al-muhaqqiqun wa arazalan mengkeret itu soal mengecil. Sabal mu'minuna pira-pira wong kabeh al-muhaqqiqun kang padha bener kabeh. Aksaruhum rupane akeh-akeh mukminun. Jadi orang-orang yang benar itu semakin hari semakin mengecil, semakin sedikit. Karena yo kalah karo pamor. Wa angkaru wa tasaddaqalan wa tasaddaqa sin gede lan malik omong wa tasaddaqalan membalikkan berbicara malik omong sapa al-mubtadi'una wong kang padha gawe bid'ah kabeh. Sapa al-mubtadi'una wong kang padha gawe bid'ah kabeh. As-sariquna kang padha nyolong kabeh kulluhum ya sakabane al-mubtadi'un. Kulluhum ya sakabane al-mubtadi'un. Makallabu mongko padha balik sapa al-mubtadi'un wong sing padha gawe bid'ah. Balik al-haqaiqa ing pira-pira kang nyata. Jadi yang hak dibalik menjadi sesuatu yang tidak nyata. Wa angkaru lan padha ngingkari sapa al-mubtadi'un al-ma'rufa ing perkara kang bagus. Jadi sing ma'ruf malah diingkari, sing bagus bukan menjadi tuntunan. Mung didelok tok dadi tontonan. Wa arafu lan padha ngarani sapa ma'ruf al-munkara ing mungkar, diwalik.
Wa arafu lan padha ngarani sapa muqtadiun ngono. Wa arafu lan padha ngarani sapa muqtadiun ing ma'ruf al munkar ing mungkar. Jadi sesuatu yang ma'ruf dianggap sesuatu yang mungkar. Ya tauna padha ngajak sapa muqtadiun ila kitabillahi maring kitab Gusti Allah walaisu lan ora ana sapa al muqtadiun kita ngajak ning kitab Gusti Allah tapi bukan melencengake kitab Gusti Allah fi syai'in ing dalem siji-wiji wa hum mutadiun kalam yak tasiru ora padha ngringkes sapa mutadiun zalika ing kono-kono qalbul haqaiq zalika ing kono-kono qalbul haqaiq bal amilu bali padha nglakoni sapa mutadiun jam'iyatan ing kumpulan alatil kal masaliki ngatasi mengkono-mengkono nggon ngambah alatil kal masaliki maring ngatasi mengkono-mengkono nggon ngambah. Jadi orang-orang yang membenci terhadap ahli sunnah wal jamaah itu mereka menganggap membalikkan. Jadi seakan-akan kita itu ya orang-orang yang dibid'ah-bid'ahkan itu. Fa'azumat mongko dadi agung bidzalika kelan sebab mengkono jamiah karena mereka juga mengadakan perkumpulan yang tandingan malih akeh pendukungnya. Fa'azumat mongko agung bidzalika kelan sebab mengkono jamiah apa kabuwatun keluputan apa kabuwatun keluputan dadi malih akeh orang yang memfitnah. Wan tahalalan dadi condong. Wan tahalalan dadi condong ilaya maradzalik sapa man wong ghalabat kang lindih. Sapa man wong ghalabat kang lindih alaihi ing atase man apa asyikwatu cilaka walam yasma'u lan ora padha ngrungu sapa walam yasma'u lan ora padha ngrungu sapa kaum Rasulullah qala Rasulullah ing dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh kanjeng Nabi ngene pangzuru mongko padha ningalana sapa kabeh ngaman saking sapa tahuduna padha ngalap sapa kabeh dinakum ing agama sira kabeh. Kanjeng Nabi wanti-wanti kok. Melihat dulu dari siapa itu yang berpendapat. Ngajine nang ndi? Inna baina yatai saati temen setune iku ing dalam antarane ngarepe dina kiamat. Dari Kanjeng Nabi harus waspada nek kate golek ngelmu agama delok gurune sapa cek gak kesasar ben gak kesasar. Inna baina yatai saati terus niku ing dalem ngarepe dina kiamat kadzabina utahe ana utahe pira-pira wong kang padha goroh kabeh. Dadi ahli kadzab. Lataku aja nangis sapa sira kabeh ala dine ngatasi agama. Lataku aja nangis sapa sira kabeh ala dine ngatasi agama. Iza waliyau indal menarakan nguasani ing din sapa ahli din. Kau usah nangis nek umpama agama itu dipegang oleh ahlinya. Ngono lho maksudnya.
Nek gak dipegang oleh halannya silahkan nangis. Wabku lan nangis sapa sira ala dini ngatas agama. Wabku lan nangis sapa sira ngalat dini ngatas agama idza waliyahu ing dalem nalikane nguasani ing din. Idza waliyahu ing dalem nalikane nguasani ing din sapa ghairu ahli saliyane ahli din. Jadi nek umpama sampean melihat agama sudah dikuasai bukan ahlinya, silahkan menangis. Itu jari Kanjeng Nabi. Makanya kemarin ada anak Jawa Tengah itu konsultasi dengan saya, ya alumni sini. Terus putih Pak niki badhe ngapalake Al-Qur'an. Tengene pondok teng Malang niki wonten napa sae napa mboten? Tak takok-takoke, wah iku pondoke Wahabi kuwi. Masih di gratis gak usah. Wis nek kate ngapalke nang Mbak Yuku wae kono ning Kajoran Magelang ono. Mbak Yuku dhewe sing mulang. Oh, nggih ngoten mangken kula. Akhirnya alhamdulillah saiki diterke nang Mbak Yuku. Nek njaluk gratis kok tak omongno, njaluk gratis. Memang anaknya ada lampu. Ngapalin lho kono. Selamat kon ngomong akun di sini. Jadi jangan hanya melihat gratis pondok, nek jalurnya ke Wahabi atau garis keras. Sekarang sudah mulai banyak ini, ya, sing intoleransi. Jadi wabku lan nangis sapa sira kabeh alat dini, nangislah jika agama itu dipegang oleh orang-orang yang semacam itu. Hadisun hadza iku hadisun hadis sahihun kang sahih rawahu riwayataken hadis sapa Imam Ahmad wal Hakim lan Imam Hakim. Walaqad sadaqa lan teman-teman wis bener sapa Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu haitsu qala sekiranya dawuh sapa Umar bin Khattab bener apa yang dikatakan oleh Umar, yahdimu ngrubuhaken al-islama ing Islam, yahdimu ngrubuhaken al-islama Islam apa jidal munafiki oleh debatane wong munafik bil kitabi kelawan kitab yang akan menghancur agama nanti. Jadi Sayyidina Umar itu ya berdebat tentang agama, dalilnya kitab Al-Quran. Sehingga jangan heran kalau sekarang juga ada orang bukan Islam tapi bisa maca Quran. Itu hanya untuk mengelabui, untuk menipu, ya. Kemudian disuruh ngasih pengarahan, bablas itu. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab sudah mengatakan bahwa yahdimul Islam jidal munafik bil kitab. Islam akan hancur, akan roboh, yaitu dengan cara orang-orang munafik berdebat memakai Alkitab. Sebetulnya bukan mendukung Islam, tapi menghancurkan Islam, merusak Islam. Mereka mengatasnamakan jihad tapi merusak. Padahal yang namanya jihad sebetulnya bukan merusak seperti itu. Sudah banyaklah ada yang mengatasnamakan memang orang Islam tapi mengatasnamakan jihad, mengatasnamakan bahwa ini adalah hukum Tuhan, hukum Allah dan seterusnya. Itu contoh-contoh yang konkret saat ini. Jadi jangan terpengaruh dengan omongan wah ini syar'i. Pokoknya syar'i kalau nggak toleransi itu bukan ajaran ahli sunnah wal jamaah. Belajarlah melalui ahli sunnah wal jamaah yang sangat toleransi. Kita itu kapan nggak coro Mbah Yai Hasyim Muzadi kan, kapan kita itu mendapat mandat untuk menghakimi, mendapat mandat dari Allah? Kapan manusia oleh mandat Pak Allah untuk menghakimi seseorang? Kayak paling bener dhewe ngono. Itu dibahasakan kapan mendapat mandat dari Allah.
Wong Allah tidak pernah menyuruh kamu terus model kayak ngono gak tahu kok. Lah kok malah contohnya apa? Ya menjelek-jelekan, mencaci maki, wis kayak paling dewe-dewe, meneng dewe. Itu adalah keliru ya. Biarlah kalau mereka dosa ya kan nanti Allah yang akan menghukumnya. Kalau mereka salah, mereka masuk neraka kan Allah yang akan menghakimi bahwa inilah neraka, ini adalah kafir, ini adalah tidak usah kita semuanya, gitu ya. Wis demikian, wallahu a'lam.